the entire yentua tithe and say ye Christopher nti obia oye Christo ni bia no ontua tithe wona na oji entutuso dudu no Bible na ma ya beti ase say wona na omo ye entomadan ho de adwuma wona na omo ye asofo lewifo no na omo ji entutuso dudu adenti na omo ji entutuso dudu one onyankopon cha asase no wa ma wo mu bi nti onyankopon na say wo mo na enjeje entutuso dudu enti so obi say ojiji entutuso dudu a one e wo say oye lewini two e wo say oye sofo pacho wa ti ase enti say wo ye sofo na wo nye lewini a untimi nye entutuso dudu na ya tithe wo so mo de ni o ma bibiti ye say na me mie osoro fence enfa ma wo sa asemi na fatoto sa osoro fence ye bi e window osoro ene sa asemi a me be kinkan for me do asemo akwa from my land media Ghana so ba so share wa like wa comment ama fofo nso enye bi a share said ye dan ye no na land media Ghana nya de trend social media no so nko a ene de ba besum we to de bi a na yesua de e de afa Kristo Bible ni mu nsem no ye bia ni so ni yesua na etini e de aboye bra enti ne asanso edru su bi me Bible adesua no ene ye ba besua ene madisua na ye ba besua no ye be kasa e de afa ye tithe ho e de be ade e de tithe purpose importance and afa kra when kofo be ene twa se omutua ye tithe na tithe ne yetua e de ade ene ye e de mayen abusua ni ti no jebre na etwe me abra me ne ye bra David e ba ba twetwe enkomoi ansa na be ko bra David ho no so wo Europe anasa America wo se diska edi abagana nko ade ye Sendwave money transfer app no e na obetimi use network bi use bi ano obetimi e de asend se wo send e de agu mobile money wallet so anase bank account so cramp na obetimi use sa app we ebusia first transaction obenya $20 free the yanse obe use a promo code JSXM2 we use our promo code we ya o first transaction no ubenya $20 free enti yakọ bra David ho ni ahye komotwetwe no ase bra David akwaba denia so ho ye de yankopon ado jo ya sanso ahye bi Bible adesua na ene de ye borom dan da ye borom wo twekunkun nim ti ene no ye besua bibia na se pese won kyerɛkyerɛ ye kasa tithe ye de ba de ehefa na tithe mpo ehye ase free yo ye ka tithe kasa na asekire nyina ne se 1/10 okay aha nti tithe and kasa no asekire nyina ne se ade bi wo chemu edu na wayi mu baako aha nti kasa tithe no asekire no na said na obi say ifrasie efri he no o kinkan Bible a the first time I obehu say obi etua tithe no na say obehu tithe no ewo Genesis na Genesis chapter number 14 okay kinkan Genesis chapter 14 ni nyina ekoba say Abraham ne wo fa say a friend say Lot ye be fa ndomu nti ye be fa ndomu mu no na Abraham eteye no oye say obekọ akọkọ na wakọ akọje Lot nti otimi kọ na okọkọ na odi nkrofo no so enkudim ti ode wo mu ba okoje wo mu neoma ne o chichi nipa bi kane no se okuna odi nkunim ade e kire se wadi nkunim ye nipa obetimi ache wo mu ne neoma odi be free kunu mu aba ti onam kwan so a oba no ana obehia papa bi a ye friend se Melchizedek sa Melchizedek no ye sofo na Abraham ebra onam kwan so oba no papa yi ehia Abraham no ma no pano ene bobesa otimi ediye enu mu na Abraham so ede enioma a onya no wontokwa no mu no oyi mu entutuso dudu adase oyi mu 1/10 ana ode ma Melchizedek nti so obisa se kwan be so na tithe fa ba ya saa kwan no so na efa ti ehwo ne ahyase ehwo ne tithe ahyase me so mate say ye say me quotation them say I think Leviticus ni numbers honum baby Deuteronomy ni ade sana quotations no but me refi verses no e ho baby so na e ka say anade mate say yes tithe no sha se free ebra yes Israel musuakuo eduo se bibisa ankania no wasisu ya mama na
ewrade che Nyankopɔn eche ensase no edema wo na lewifo na anya bi Nyankopɔn hye Israelfo ne se omo ye adwuma na omo ye adwuma na edu na emfaso na ba so no omo nchem du no omo mle eye lewifo no baako de me so matene se ho na tithe ehye ase edai efiriye enti no na che se tithe so eye commander na yo se wo hwe Abraham de na me kan ho asem na Abraham enye obia na hye ono a free nipem ana o se obema Melchizedek eye 1/10 ene me ba o me su metinya se Abraham me de matene se ye se tithe eye won hye edi sa Abraham de na o kan de na ya affordable ono a na free na kuma de na tithe ya affordable ena enu achi Abraham ba Jacob ensuso ebra ono nsuso eye se oji ni nua pani na o dwane no ono nsuso ekwan so okohye Nyankopɔn bo se ba bi ode na ekɔ no so okɔ na bibia esiye ede mano a ono nsuso eka se obetua tithe nti ehɔ nsuso ye ba behu wo Bible mu se eye Jacob nsuso aka se ono nsuso ebetua tithe nti che se Abraham etua tithe ede ma Melchizedek ena Jacob nsuso abehye Onyankopɔn bo se obetua tithe mi pese mi buse wasema oken pese mi hu difference between tithe and offering and as tithe and affordable ena boshe because who dey na wo kan no ase Jacob dey na koye boshe e dey abesi ba bia na wo bisa question no free no eso okay nti wo say Jacob na be wo eye emma a eye dumienu ne ma no de na omo ye dumien so ba ko ka ho a e frɛ no Dinah no cry for Thai no Diana which is Diana but enyesa na side ni ete Dina so H now there so no Diana no ye bosom ewo Ephesus but Dinah no Dina no ye Abraham baba na Jacob wo ne ma dumienu no o say ne ma dumienu no ena Onyankopɔn ye se bra Israel for won kwaso mu no o de on be kɔ bɔhye asase so na unfortunately for Israel wɔn mama wɔn enwiinwi sama wɔn free akwantu na se free Misraim no wɔn nyina ntimi ankoduru bɔhye asase no so gi nipa mienu pɛ Joshua ene Caleb na wɔn koduru ye no na saa Israel busuako du mienu yi no obia wɔ na busuan sa won to aso nto mo wo ye to mo koduru sa asase no so no Yakobon ye se Joshua nchicha asase no mu nye den ema wo mu nyina na abusua ba akode o ka se ma wo mu enya asase ni na lewifo o mo ne lewifo no nti sa lewifo no de wo mo adwuma no mo ye nyina ye ntoma dan ho adwuma anase asofo dwuma so nti Bible ema ye beti ase se sa Abraham na otua ntutuso duduma Melchizedek oye sofo no na ye de daachi Israel man ni nyina ebeye ede ama eye asofo no enti na oye saa eye ade no saa de ya ye ken so obenya ho eye nhweso na ewo okenkan Hebrews chapter 7 verse number eye 1 eba no wose na saa Melchizedek yi Salem hene osoro Nyankopɔn sofo Abraham kokum ahene no na orisan aba no okohia no hyira no na enso Abraham ma no ade nyina so entutuso dudu ekyere se eye trene hene kane na eno ekyere enso oye Salem hene ene asomdue ehene edi aha kenkan ni nyina de o kyere nyina ne se sofo na otuama no enu nti na eye Israel fo nyina so betua ntutuso dudu edema eye Lewi fo eti nye Lewi fo no ntutuso dudu na eye mfitiase o ntutuso dudu but aha de say o kan ya Nyankopɔn command say nipa bi ntua ntutuso dudu ne de eye ebra Lewi fo ne ba ye no mu anu Nyankopɔn command sa me asema aka nyina me ne wonya adwen kire se ne wo ka no ntina no pesa won kire me se bibusa kire me mu ye ka se affordable a eno ne de offering no eno ne de me ti offering na se ba bete wo de na wo kire me tithe because se wo ka Abraham de ne affordable Jacob de ne ye boshe
o shebon odi so saa na tumi no memete asio ena ye kwani se saa busu ye kwani de na me huni se eno ena ye ntutuso odudu nyame hye wo mo se abusua we enya asase ni binti mo ye adwuma na emfaso na ebeba no mo fa munchemu du mo fa ba ko emo eno ti no mba be kan se beboa ma adwan ya tena nyame fie no enti mi pese wo ma me difference between tithe and offering and that's how meant ase yo mse what say ye talking kan Malachi na okinkan Malachi a oka nioma mienu so ye wo maso aforebo ana ye wo tithe enso so ewo aforebo anu Nyankopon ma oman Israel ebo ma Nyankopon no ene say wo mo aboa bia bakan no eyo Nyankopon dia to the extent say ye de enipa kra fam so kra no ebe ma obepie free ye funu mu a odi kan no wo mo de ne bo afore ma Nyankopon nye say omu kokum no emo ade ne de na yekum e de okosom Nyankopon enu nti na obehwe asamo obeye eye sofo no nti afọrebo nti ye ka afọrebo de a afọrebo ni nyina ne se de Onyankopon e de adom wo no wo free wo pema ye de ayibi e de ama Onyankopon na eno nso so no na empempi no ekokoye ohye ade yo nti ne ye fa no se ye friend se ohye afọrebo nti saa na Israel fo no wo mu kasa wo mu kobo afore a etai ekoye yo abusua me de me still na me ni Brother David enti ase ti so abaso a share ma afufuro enya bi nhwe Brother David bisa se edi enti ene sese yetua tithe em say ubisa me sa question we a me answer ne say eni kwanse yetua tithe edi ebe enti a anti ave na wo de abesi baby a me ka edi aba di enti a eni kwanse yetua tithe ene sese yetua me de me se edi enti na ese yetua me so na me so me kire me kire o say David who dem busanti me dem no say wi ma no nya say me ntua ana me what reason ti a ye ntua tithe enti no Church of Christ mun tua tithe sa pepepe enti busanti de enti yetua tithe ho de enti me nyima no okay enti de enti na Church of Christ for mun tua tithe me da say de enti a ye ntua tithe ene say ye Christopher o pese wo kire say ye na tua tithe ye Christopher aha nti obia oye Kristo ni bia no ontua tithe obi oye Kristo ni bia entua tithe watwema adwen si bibi so na chese asem a ye papa Steven adum Kyei-Duah eka se wono omu ntua tithe ne so mo na ye agidi fo mo na ye Kristofo no eye no kresa yeah on that note se sana eye adum Kyei aka anaso okan ya eho de oye no kwafo ewo ho na chese ho no ne ya adwen me ne ya adwen esan mo nkyere a mo nimfa se ye ntua tithe won say Onyankopon ofre eye o chiche nsase no okinkan Numbers chapter 18 say making kan hoka kra bia verse eye 20 no o say Numbers 18 verse 20 o say na Awurade ka kire Aaron say won asase no bi na worennie na worenya chefa biara wo emu mene wo chefa ene wajapade Israel fo mu Aaron yesofo pani oto aso say na Lewifo no de won som a wo som a wo ehyiaye ntomadan no mu enti hwe me de Israel mu entutuso dudu enyina mama won se ejapade so o say na Israel fo no impinchen ehyiaye entomadan no ebio na wanfa emusuo enwu nti wa say mo pese mo kire se mo Church of Christ pese mo kire se mo na mo ye Lewifo na na no wona no oji entutuso dudu no Bible na ma ya beti ase se wona na omo ye entomadan ho den adwuma wona na omo ye asofo se ye ka so obi ye sofo a man mistaking na ye se womo na ye Christopher pacho o te the American ase pacho o te the American ase eti won say eye Lewifo no na omo ji entutuso dudu adenti na omo ji entutuso dudu one Onyankopon cha asase no wa ma wo mu bi enti Onyankopon na say wo mu na enjeje entutuso dudu enti so obi say o jiji entutuso dudu a one e wo say oye Lewini two e wo say oye sofo pato wa ja say enti say wo ye sofo na wo nye Lewini a untimi nye entutuso dudu enu nti na so wo be kan eye baby amede wo call ye na
Hebrews chapter 7 asa wo de quotation ni confuse me memfa confuse wo se mu ntua tithe because mo eno na chese mo ye Christopher nti na ye ntua tithe menti wanase di be di aka se mu ntua tithe kire se mo na mo ye Christopher na me se me kire wo se ye de tua tithe Israel for na ye de emra ma won se wo mo entua ntutuso dudu ema Lewi abusua no enti ye de tutu ho ye mfa se ye ka na se ye na ye tua ne ye na Israel for na one we ye Israel ni akire because me tua tithe we ye Israel ni wo na me bisa brother David yima no me say kire se me na me tua tithe me ye Israel ni ye de you de ye ntimi nka se wo na wo tua tithe no ye Israel ni nti wo nye Israel ni a wo ni hu kwan se wo kokko tua tithe na wo tua pa wo ko tua ma wan ti mu gidie no enye ye gidie Church of Christ mo kire ni mu gidie de mo sua Bible nim de kire mo no enye ye gidie because ti asama Bible no Bible ko na ye nyina so ye kan aye de tua tithe ni ti o enti enka se ye mo kan Bible na founder no wote asore no ono no de wode hye mase e na no hu sa me sa na me point of correction enye point of correction Church of Christ ni founder me sa na me kamu ni founder ti Brother David asema kam no nya adwen kire se o si mo na mu ntua tithe no mo na mo ye Christopher me si ye Christopher nti na ye ntua tithe se mo na mo ye Christopher na pesa o kan mo ye Christopher nti na mu ntua tithe nti se mo na mo ye Christopher na ye ne tua tithe ne de ye nya Christopher ho no Bible ya kenkan bia no ana ma me nkire wase Bible no obiare ne nte ase nti kasa Onyankopon onye sa na wa ye Bible ye nyina Bible kura na ya kan tie nyina Bible kura na ya kan na de tua eye tithe no so ate ase enti se oba be kasa an Bible kura na makan e na mo kire se munye Israel for di mun tua tithe am ne wonya adwen wo Bible say God is not the author of confusion kan eye 1 Corinthians chapter number 14 verse number 33 na oso Nyankopon onye sakasaka yo Nyankopon ojiri so Nyankopon be create confusion between me ne wo say wo tua tithe na me de ma me tua tithe Nyankopon create by ya me ya create ti asam na Bible kan ye no say kan Hebrews chapter 7 verse 8 oso na enipa wo wuo na woje entutuso dudu na de wodi ne ho adanse se otiase no na yebetimi aka se Lewi nso a oje entutuso dudu no enam Abraham so ma entutuso dudu enubi efri se ebre a Melkisedek behia no na odaso wo naja asenemu won say me ma foundation say na bienti a Abraham ma Melkisedek entutuso dudu nyina ne se na edebi bedru a Israel fo betua entutuso dudu amaye Lewi fo no oto aso o se na afei se peye nam Lewi asofudie so ba efri se eno so na oman no nya mmra no anka ede ahia na ehia bio se Melkisedek kwan so sofofoforo be sore na won ka no se Aaron ekwan so na se tio na se wasachira asofudie no a etwa se wasachira mmra no nso verse 12 of Hebrew chapter 7 they say wasachira asofudie na etwa se wasachira den mmra no won say Lewi asofudie na ema Israel fo tua den entutuso dudu enti se wasesa asofudie no ma ne Ghana ha aduanani timi bedi sofo bretuo ni timi bedi sofo dia o se mmra so efa entutuso dudu ho no ana se efa asofudie ho na Israel fo tua entutuso dudu no wasachira sa mmra no enso so we de Kofi Nathan na bo no nyumo se Yesu ba wan kwasida heaven wo wan hwa wonye nipa because Bible obia ne nte ase obia de osika ya wote ase efa se we Europe na sa America wo se diska ede abaga na kwade ebusen send wave money transfer app no and I'll betimi easy ascend network bi easy bi betimi ascend se wo send ede agu mobile money wallet and a bank account so easy cross we betimi ascend o first transaction no benya $20 free the answer be use a promo code JSXM2 we use this promo code your first transaction pay and I'll benya $20 free Brother David yanto aso because nna mdi ka kan no say Yesu ba na wan consider heaven no nya nipa because Bible no ye nyina ya kenka obi ade ositi ase because ne wo kan me ho mente da
Sa me mentiti say yes because I say mumuntua eduso dudu fan ye obi anu yo si eti ase fa abusuan drop recent comment or comment section honom na ye wo mu atwa se omutua tithe na na me ka kire o say one Israel for no Nyankopon share o so muntua sa tithe no ye wo ahodo miensa na tesa tithe ahodo miensa no so okinkan Hebrew form okinkan Deuteronomy chapter 14 verse 22 eba na obobo sa tithe ahodo miensa no first one no tithe wa na we de udi wa na ubedi eno no omo ye na afe nti Israel ni odo afu afe no de na afu no de ma no na wachem edu na wafa mu baako Onyankopon yi biaye a ose ne din ntena wo Jerusalem na omo de sa aduane na yeden akoho eno na otoa okinkan Deuteronomy chapter 14 verse 22 eba na o se kwan no wa na ontimi nso amfa nkọ biaye Onyankopon yi sa ne din ntena na ene onnane aduade no sika na wakwa akoton ti oton ade obenya no onfa nhyɛ omkyekyere no onfa nkɔ ekuro no so okokoduru hɔ a onfa nto ade bia ne kra kondo osima nkosevu fato ade bia o kra kondo na di ɛwɔ hɔ na osese odi a mani remfi lewi ni efi se wanya chefa wɔ ejapade mu so what I say anyone a woni no ete biaye a ote bia no on ne omo ye den eni na omo ninje and the first tithe second one enso ne say afimien enfiemiensa bia no we Israel ni a saa afi etoso miensa no wadu ade bia no obechemu du na wayi mu baako no de bekọ akogu ekuro no apono ano Israel ni ato wall ato ekuro ni nyinaa ho na wall no yaja gate maako 12 e de ato ekse se omo ya bisuekuo edumienu saa dumienu no e bi ada foforo be ba ba kirekirim eyi lewifo ne nka ho na ukọ Israel mu nsusu a Joseph ne ma o Joseph onso so ye ni Joseph abusuan na emom ye be fa Joseph ma mienu so Joseph a free man na chese abeka 10 lewifo nka ho Joseph nka ho abeka 10 na Joseph ma mienu so won na ye de won beka abusuan no ho ma na be ye dumienu eti won de kogu gate na no a ohoho ba sa aduane ne bi na odi we ohoho na wura Israel mbe hu se we ohoho go be fa gate no mu na ayeden aba nti wo ba no wo nya afuo bi a nti wo be yeden nti se aduane no bi na wodi sa so na obi a oyekunani eno so na okokofa so okro no mu na oyekunani a no na okokofa no ayeden no wadi so and the third one no ye de no omode ma asofo no nti eno de wo mo de kọ na ye de agu storehouse eno na wokinkan Malachi chapter 3 a o say na Israel for ne nye saa de no na Onyankopon enam saa nti no oma omo ni oma omo du a nyina na enye yi enti Onyankopon enam Malachi so ka kire omo say omo mfa ntutuso dudu ne mede emeso ono Onyankopon hwe no wabie osoro fence ya yeden ama o chese wato nsuo ama omo du ade no atimi ayeye enti wona na omo tua ntutuso dudu no wo hwe Bible mu ba bia na eye Israel for na chese ntutuso dudu ikura wa cheche ne kura no se utua na Yesu adi nhira sa brewa Israel for no sa na o ka kire wo Israel for no ye Israel ni na utua ntutuso dudu na utua ni ya adi nhira sa bre because one me say abre no mu utua ni kura no mu fudi ya no mu ye no na aya na ewuwu ni ade na wa anye ni Yesu so a Malachi 7:7 o se wo de no me na eden adome wo every say wo mu wia Onyankopon enti nkofo omutua ntutuso dudu no enye se ye discourage omo se ampa se ntutuso dudu yetua anka Ghana ha obi anu ha obetua atua no kurepa because yana yetua ikrampo ne sometimes ye kwa so na se drum rebi no mo cheche tight ni mu a eya no me yete se wantua ni ye krampo na de no me bra so da wo che se Israel for na bra no mo ntua ni ye krampo no na Nyankopon mo mafudie no enye de enkoso a na che se sa de no me ebre wo mo na che se de tie na other churches na yetua ntutuso dudu no edu tem bi kire me hu se utua no wantua ni ye de no me ebrew na utua ni Yesu adi nhira bre se de bra David echeche na ti se abusua ye hu de ade ene tight ye hu purpose
ena tithes enso so wabobo so de akire onso betimi a drop your comment section wonom send ye onso wa adwene akire wo bia bra David ye to aso sanse bra ne de eni ho ema yen ana wo beka bibi kakra de ana yen to aso me pese won kire yen importance of tithes mean kire importance of tithe na emom no because untie bi me ntia na emom no me be kire wo de yen no ye Yesusu say eye equal to eye tithe no. Okay. So okay kind eye 2 Corinthians chapter 9 okay. verse 6 or say na die na ye die odua no chinchin mu no betwa no chinchin mu na die odua no bafu no betwa no bafu se die obia susu na koma mu no oma kristosu mu ye wasusu wo akoma mu no ma enye amemnefe ana oshemu Old Testament apam dada no Israel for eyosha na enye oshe na eyoshe ombetua se obetua tithe wantua ya dome wo enti what you say enti Kristo mu no Kristo abedom ye abedi free sa emra na ewo ho no and I still wo say me come back to sa emra na Israel for kwa no muntimi ndi so okay kind na te ti hey Ghana for eti emi amite ne me de metua that time kwa Israel for no muntimi ntua ni yeah okay kind we sa New Testament nyankopon abeji ye free yes still na da suit ya oh okay kind Yesu an consider heaven Emosa Israel for no mo ka kire oye emose da ben ena sa bre na onyankopon ahihya ato ho ne ebeba na wo mo be jai sa wo mo tithe ne nyoma na ene mra ye de ama wo mo no mo be jai sa mra no so edi so they were waiting for the Messiah wo mo twense Kristo ne be de ebeba na sa mra ne nyina be de ebetwam ana Kristo na ba ana wo be ji free sa mra na se o kan Galatians chapter 4 yes kofa aba wo so wo sa kofa aba enti eye no me de ma obiara ene o se otua tithe no enti evanse se an importance of tithe no ono omo ntua enti wantimi nkire se bia se but ode ntoto ho ne omo hwa eye edmeni o ka se de odua ne befu betwa ne befu nti wo so se se de obi asusu na koma mu no oma enya amemrefe ana ohye efri se de ote nanimu ma no na onyankopon ye den edo eti Kristo so mu no wose wufu akoma mu ma onyankopon ye den edo na ya tight wo so mu de ne oba bibiti ye se na memie osoro friends enfa ma wo sa asemi na fatoto sa osoro friends ye bie window osoro ene sa asemi a mebe kinkan wose verse 8 no e 2 Corinthians 9 verse 8 no wose na onyankopon betimi se oma adom nyina broso na mo ema mo na enuoma nyina mu ne da nyina munya de edoso ma mo nyina na mo abroso adwuma pa nyina emu esira be na chen we sira bia ni so what you say enti Bible no se wusua ni yi a ema wo ba beti ase ye wo mra ye disua Bible mra ba ko ne se ubisa se hwan na e ka sei na ebrebe na o ka sa asemi na de na si ya ma ne ka sa asem no so what you say ansa na se wo be apply a wa ba be apply so nti me betimi aye de Bible yi aken ana se me ntimi enye ebusia na chese ai ewe ene ncheche kakra ye bra David ede amaye bra David why ade pa na de wa bie no David kakra no se heaven Yesu wan consider nipa ba ku se pa de wonya bie sanse na asoda wo bra ba nyina ne nyina hu Israel for tetincha ne chi ye betua tithe per de bra David achechire yen mesro se wo beka bibi kakra che sanse nyina ne Christopher enye Bible no bu onu enye bebia wakan adunye ho no wakan de adu eno wiase obia wo se de ohu ade ohu ni fa se de ote asema ote ase de efantiwe ne ye kakra wo beka e de akire me ene mi viewers ne wo de ma ye ne de asore so yo nse ye wo nkrofo bia ene asofo bia tithe wo ma kire afa ho pa papa bi ne ye frɛ no creflo dollar na o kire fa tithe ho pa na enche bia o mo ko internet o betimi akwa akohwe ana o de beto ho se ni books a wa tro ene ne kire bia wa kire afa tithe ho bia no enye no kre
nti ma wo enje entu ye wa asofo ahodo bebre a wo abehunu saa eye eniome kire wo say Bible no yesua na wo ba behunu no kore na no kore na ba abeje wo ama wa be ye odehie eti yegusu sua no so obi behunu bibi na oka enjire say wa asoro mo ye saa nti no o condemn mo asoro na emom obie wani ama wo nso so akọhwehwe Bible no mu say eye saa na eti ana ye won krofo bi a na omo Bible mu a na omo tesa okay kan Acts chapter 17 verse 11 o say saa nkrofo na omo Thessalonica no no omo Berea for no bom homoden eche o every say omo de da omo tena se ehwehwe kyerosem no mu say saa na eti ana eti ye besere say mo amu hwe ye na mu tie ye no mo bebo moden na makọ Bible no mu say ana say so wo kọ sofo nchen kra bisa ne say sofo Bible mu Kristo ni ben e na otua tithe o ma o Kristo ni ba kope so to me the mawa hallelujah when the amfa mawa fa ho adwen David medase say medase fa abusua na chese eye Bible disua da yesua no ne ai David abie nuoma so e de atwe sanse nya kwa asori an sorry bebre dodo na etua tithe asofo ni timika tithe utua no wantua ne ye de no me e de bre utua na atua ne ye nso a edi ehia ne ba o me ate asese tithe ni etua no mpo eno na chese ma asofo no omo so ensa e de ye de e de ko wo mo ano eno ene ne David ebie no ma bi eni so e de ache o me yehu die de ene tithe purpose importance and types of a year tithe ni na e de ache ebusia be drop you decent comment or comment section on watch your video ama foforo enya bi ahwe wa like so e de aka wa ha ya Land Media Ghana midin de atre bruni